khapangni takhok tai buhok song belai kheno wanama singsa tai khairongma singsa kok tuma kawi fega chini kok tv ni kok tuma wo kok tuma rongkha thangnai talni 25 tarik Julai 7 March 2025 साल मारिओ सागल देमा मरासरा कामिंगनी अमर सक्सुगिया सेराई बुसा मोबाइल फोन नाइटे नाइटे दै कतरा क्लायै लागमा आरिउइ थांमानि एबा लागमा चौइ थांमानि अमर सक्सुगिया सेराई बुसा आराय बसरनि बिनिमुं सोनाक्षी देबरमा हिनै कक्तमा अ कक्तमानो खनावै तिनि फाइनाय फिका सागल देमा मरासरा कामिंगनि अमर सक्सुगिया जेराय बुसा लागमा चौइ थांजाक सोनाक्षी देबरमा नि बुमा बुफाबाय फायै मालायना फाइमानि पियाबा मालाय मालिया yang langma choi thangjak omor saksa serai Sonakshi Debromani buma bufabai piaba yang Sonakshi Debromani bini nana songbai malai thangka tini MDC Boromunang Direndra Debroma nukhuni bororok bai malai mani yagulo MDC Boromunang Direndra Debroma nukhuni borokno bini sak bai thangni rang bai je mansak chuba churi oi klangkha tai boskang phainai talo bono 6-7 tarik ni dino bono phaiye tai kicha micha chubanani bo kok saka tai boroni nukhung eba boroni nok belekno hamye condition o hamye condition nugibo tai boskangni talogo bobo hai khlai ব্যবস্থা khlaiman boroni bagoi o nok hugrok oborok bo tini sawi khnarekha MDC Boromunang Direndra Debroma obono satai glayo khapangta hotai buhuk song serai busarokno mobile phone pano ready ba ria phano tongdi ba serai busarokno saisen kagoi toni kahangke serai busarok dera kora ongo ba tei gana gini jodino nok tongui tongkha hangke eba pukhurok phano tongui tongkha hangke ba nala eba aba hai kubangma kheto utla phano tongui tongkha hangke serai busarokno saisen yakrei nok gana ota toni di eba tei rokong gana ota toni di tai tei rokong gana tongkha hangke omo hai pati murono patui mano mohongkai serai busarok to tuyo klegi thangka hangke tai obo hai kai tai borok tui yogoi eba tui narei borok phaimeya tai oboni bagino serai busarok ojora o lagma choi thango khapang dagotai buksong tuyo klegi rogo obono mor hai video rok no nugoi eba mo hai koktmor no khnaui jara busa klei tongnai eba tei gana gini nok tongnai pukhur gana gini nok tongnai eba kheto warai gana gini nok tongnai ro busa butei jodino serai klei tongoi tongkha hangke sotoko tongdi omo haike busa serai omo soksoi arokno yakarei ba samungta tangdi eba mobile phone yafar klangi rogo khatori rogo omo haike serai rong yafarta klangdi jodi serai mobile phone naina silejagoi phone pano berai klang thangka hangke paithago borok tei gana gini phono berai tongte tongte teiyo klogoi langma ariui thangnani chance tongo omo hai engei mano obon bagino janjani buma bufa hanjak tonai rok omo hai kei ta tongbai di jahato tei gana gini nok tongphano busano saising yakatoni tei jahato sotok khotmani engtho obono kasaro chini kok tv ni bisintei khapang dau tai buhuk song jodino khatoroi obo hai khai sak yakari klang thangka hangke o cherai langma ari thangka hangke ofru nukhungni bororok belai khino bokha tractor eba bokha kosto eba nukhung khaksa bai thama hai ongoi thango khapang dau tai buhuk song obon bagino sakni busano sagono tonde yakarei omo hai kai cherai busarokno samung humung tangnan bagi phano ta yakardi nangkha hangke nok bisingo tongoi tonidi nok bisingo chabui tonidi khapang dau tai buhuk song nukhungo chana maikrei nukhung tongna nok krei nok kichimichi hamya ongoi tomani jora phanoche omo hai busabo khoroksa langma ariui thangjak teiyo klogoi obo hai rokno tino tabu nukhungni borokni belai khino bokha kosto bokhao belai khino tabu ferang koma hai eba nukhung bai thangma bai baksa tabu borokni bokhao baijak basa asok naithok basa cherai gaham borokni thinangni wansuk tongmani borokni wansukmung thinango bono kuchu kotor slamnani hinai tonima phanochi tini obo hai kino sak bai thangni nukhungni busano tini obo hai kai mobile phone naite no teiyo klogoi tei kotra klaiye obo hai khino tini langma choi thangmani koktuma belekhano khairokma sisurung khapangni tabu tai buhuk song obono teino sotok kotomnani ingbaide lukurok nainai di tamo saka MDC Boromunang Direndra Debroma je thei thangjak yang Sonakshi Debromani nukhongo thangoi tamo kok saka ba buskangni talo chubamungni kok saka tai boroni nok nukhungni kok saka tai nukhungni boroi malai maya gulo tamo saka khlainai di chini kok tim bisintei o mangphlino video report chini kok TV
সাহানাইবো কুরিং কে তাম নেলা তিন খায় তিন কুরি অবস্থ নক পাই কাছে তিন খায় अब तो इस दिन तो नॉर्मली लोग ऐसे तीन मिले अब तो खूब लोग tôi là khốt bố là bà anh tóc sao tóc lấy ông trong cả tụ cục như अब तो पूरा फिर लुंगान तू फेल रो thế cô cái bao nhiêu con मैं क्या नुगलिया था उसमें यार ở sao mà cái ta mà chúng ta ra cái ngày số tây nó trong phải cái này cái और cái cái बार trong con con trong khata tôi lấy giáp cục lông là trong bố đi trong cả tụ tất cả nục man bảng cứ gọi là phù đó quay sang nóc không cam cam càng cả cho bắt phải mình sẽ cái rõ ràng thì sao không có bắt phải cái đi đi cái anh tay sẽ phải nó bây giờ phải này mà sao mà nó đi sẽ phát để được à giờ phải ấy nóc không phải có phải này bóng nó ta bộ ở một tầm cho lý sọc ra đi hình thì đông nó ràng thì sao không bây giờ cái giờ bóng nóc càng là đi bèo sao rồi phải nên bèo sao rồi ăn xả lại nó bốc với phải ăn thầy thắng anh đi đâu có đi cái sao làm sao đâu những nhà mà sinh sản phẩm sẽ đem một công giáo vậy thì sẽ tâm sẽ mang thay sụp được Hane mas ni khabar anak kebu sahoya kintu Hane mas ni khabar ang saimiya ang khabar maya suja ko nungba na phone khai saya ang bo number maya sar aso haksal ma ang bo baik lek khana khana ba gai tini phongo se golopur phainai ne wan thotong ani gai dongo tv ni sunugo hai obani area se ble nei golopur tin ka bo nok khung tam kham yed bo golopur aro tin ka bo ka bo ni nok phainan phemani cái nung ngày yang tirai ni oro hostel thang ra ni khana woi aro ni na ombe kok khalai ka cái phai này mà so 6-7 ta ro gang tai se phai no budi khane ai cái số ni nok ni tam klai man nei nei ya ta bu ani bondo ka bai tong kha bin bur na rok no actually abang cái an thani information so kuri to oroni local to ang mai sab sumul juga chuk tongo hingga borok bo tam ngoi jana anu saholi am saimi hingga ini actually ang Golokpur ADC village au thanai talo nok phungtam khaman o jaga wo nok tabu to tanglang joraba hingga nok tangnani borok tin ni obab puri big raja ba chung to chini borok to hingga arot nok phungtam no tin rofaina ni hinai mia khoni simi ban sujakta Nggak poreng kakek tini pungo kumaba sawe mobile kita naiba hotat klai mokok klai rika sagol dema mora sorawo cerai arai bosur cerai masa tuyo kuluk tika gabo nugoi jotono kol klai ka nggak ঠিক no ini sama kakek wansu ka aro bothanai ne chung tini chin choni puni block pesi song joto yut song chung thumoi phaile ka tamo asoi bisoi bujune ka aro phai sai mangkha je uthui mani actually 1 মাস ngoi thongka thane mas ni 25 tarik ga tini 24 tarik ngoi thongka ga ja to local rok ba ano saholia ga dongo tv news so sang nia tini phungo se nugo ga to phano thangoi ga a je to ani elaka ya phano thong ta tipra saba ngai thangoi nai phai ga na hinai khanawe phai mani nai mani tini ei sob obostha nok phai ka bong poribar to phaiman tabuk o thuinani buma pha guardian to kuchu kore borok tai borong cherai ro koilasor deurawo pori to ngane borok hostel o thanglai jak ngai bo o thuinai buchube malai kha malayoi je ani ব্যক্তিগত যে মানসা কাং borok no yak kolok kalangkai bong next to phaine maso 6-7 tarik ro ang kaise phaipine ne bono poketa kalangkai nai borong bagai tamu borong ni nok ni condition to norok nujak to agami dino wan supnai borong bagai tam klaiman chesta khaini sampai